Zamanınız hayırlı olsun, avtonomiyanın yaşayannarı. Efirdä "Dialog studiyada" programası. Sizin için işleerlär Valentina Çoban hem Pavel Arnaut. Studiyamıza büün teklif ettik Gagauziya radio televizionu cümnä kompaniyasının gözledici nasaatın başını hem cümnä izmetçisini Mihail Vlahı. Mihail Petroviç, zamanınız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Var ne için lafedelim. Sanêrım, ani lafımız olacek meraklı hepsi sesleyicilerimizä hem siiredicilerimizä deyni. Gözledici nasaatın öndercisiysiniz. Bu sizin için eni bir status, Mihail Petroviç, ama genä dä jurnalistikada eni bir insan diilsiniz. Bu uurda üüsek bilgileri kablettiniz, yanılmarsaydım, Komrat devlet universitetini başardınız. Jurnalistika zanaatı sizdä var. Ne var nicä söläsiniz büünkü gündä GRT-nın işi için? Çünkü bilerim, ani bizi siiredersiniz hem dä bizi sesleersiniz. Saa ol, kolega. Saa ol, ani teklif ettiniz bizi studiyaya. Da bir, biz var nasıl birazcık lafedelim, konuşalım bizim problemalar için, bizim yaşamak için. Birkaç gün geeri наблюдательный совет diiştirdi rukovodstvo. Siz bilersiniz, siz bunu gösterdiniz Gagauziyada. Ölä oldu, ani onnar kararladılar, yaptılar ölä, ani beni ayırdılar. Bu, siz dooru sölediniz, bana deyni bu eni iş. Bän isteerim şükür etmää hepsini, kim katıldı da bölä üüsek uura koydu benim işimi, ama o da bir ölä bir iş, ani onun için lääzım olacek cuvap etmää. Da GRT kanalı, GRT televizion, GRT radio bizä çok yakın deyni bir studiya. Çünkü Gagauziya için, a bän sayêrım kendimi gagauz, o çok üüsek uurda bulunêr sizin studiya. Çünkü burada biz göreriz televizionda, ana dilimizdä bizim hepsi yaşamanı, naşı olêr Gagauziyada. Burada biz sesleeriz radioda bizim ana dilimizdä. Onun için avtonomiya için bu struktura, bu podrazdeleniye, bu çok üüsek uurda. Nasıl söleyecäm sizä deyni, bizi yaşayannar da, bizim Gagauziya vatandaşlar annasınnar. Nasıl bir gimn, nasıl bir gerb, o ölä uurda hep bulunêr GRT kompaniya. Çünkü açan Gagauziya yapılardı, GRT ozaman hep yapıldıydı pak bu işlär için. Onca особый статус, söleyecez ölä. GRT kompaniyada sizdä burada var çok problemalar. Siz kendiniz bilersiniz onnarı. Yaşayannar da bekim çok bilmeerlär, ama bizdä var problemalar, çoktan diişmedi aparatura. Biz isteeriz, ani bizim zarplatalar olsun üüsek uurda, nicä moldovannarda, bizim kardaşlarda, bizim kollegalar, jurnalistlär kablederlär. Biz bulunêrız ölä aşaadan deyecez. Gagauziya hep bir bakêrlar bastırmaa. Da sizin kompaniya kam, bän ölä dün, öteki gün konuştum, lafettim bizim kollegalarlan, öndercilärlän sizin, GRT kompaniya, o telä var nicä bakmaa ona nicä bütün Gagauziya. Te, nicä bizim avtonomiya Gagauziya, bölä te nicä sizin GRT kompaniya. Sölemää bölä, ani her erdä var problemalar. Herbir uçastkada var problemalar. Da biz onnarı lääzım yavaş-yavaş başarmaa ya da koymaa bölä uura, ani siiredicilär dä, radio, kim bizi sesleyicilär dä, onnar sevinsinnär dä arasınnar, açan geleceklär evä, maasuz koysunnar GRT kanalı. Açan giderlär arabaylan, maasuz koysunnar bizim radio GRT deyni seslemää. Bu işlän siz uuraşêrsınız. Bän sölämeyecäm, ani herzaman bakardım, herzaman seslärdim, ama 70%, 70% bän herzaman bakardım, ne yapêrsınız siz radioda, ne yapêrsınız siz televizionda. Çünkü o benim canım için, benim içim için o pek yakın bir iş, ani bän biraz taa yukarı söyledim. Allah verecek, sanêrım, yavaş-yavaş, çok istämeerim annatmaa, ne biz yapacez. Biz şindi üüreneriz, ne var burada. Biz pakım geldik, biz şindi bu günnär savaşêrız annamaa, ne var telekompaniyada. Çünkü siz bilersiniz, bizim siiredicilär hem bizim vatandaşlar, kim bizi sesleer şindi, lääzım bilsinnär, ani aprelin bitkisindä, mayısın ilk günnerdä telekompaniya lääzım gitsin multipleksä. Da bu çok büük problemalar bizä deyni, zerä bücet küçük kompaniyada, bizdä yok paralar, ani biz, nicä bän taa yukarı söledim, ani aparaturalar hepsi deyni gözäl olsun kartinka, biz diiliz hazır bu işlerä. Onun için şindi öndercilär, kim burada var, çocuklar savaşêrlar deyni biz girmää bu işä. Çünkü siiredicilär bizi işitsinnär, görsünnär gözäl. Onun için biz dä katılêrız bu işä şindi. Bakacez, ne olacek öteyä dooru. Gözledici nasaatın funkţiyaları yazılı kanonda, angısı baalı televizion hem radio işinnän. Söläyiniz, bizim auditoriyamız için ne soy funkţiyalar en önemli nasaat için, наблюдательный совет için? Angı funkţiyalar? Hepsi funkţiyalar. Orada yok. Ama adama alatlamêêrsınız. Yapacez onu, yapacez bunu, alatlamêêrsınız bir şey adama, sadecä durumu üürenersiniz. Şindilik öteyä dooru işleyeceniz. Ne kadar büük kuvet koyacenız bu problemalar çözülsünnär deyni, siz hem sizin kolegalarınız nasaatta? Biz, söleyecez ölä, ne kadar var bizim kuvettä kuvet, biz savaşêrız diiştirmää minimum, koyêrız programa maksimum. Bän onu öteyä dooru söleyecäm. Büün bän istämeerim onu açıklamaa. Bir gün biz sizinnän yapacez отдельно bir programa. Büün biz konuşêrız, pakım, ani biz geldik. Bakêrız, ne olacek. Öteyä dooru, açan biz girecez derinä, bakacez, ne var. Bizdä yapılacek programa. Çünkü bän sizä isteerim sölemää, ani şindi deputatlar Halk Topluşun çizdilär kanonu, 38-inci hem 39-uncu, neredä olacek konkurs, ani telekompaniya gelsin müdür. Zerä siz bilersiniz, ani bizdä orada telekompaniyada yok müdür, da Galina İvanovna Moreseva, sizin müdür radiodan, o şindi çalışêr telekompaniyada da, bakêr işi götürmää, çünkü orada yok şindi müdür, ani hep bir olsun orada. Onun için şindi olacek, bu işlär olêr, deputatlar kanonu diiştirdilär. Şindi bekleeriz, başkan çizsin onu, yazsın onu. Ani da öteyä dooru olacek konkurs, Allahın yardımınnan da eni müdürlän olacek programa, proekt. Biz savaşêrız yapmaa bölä, ani bir erdä yapmaa bu işi. Olmasın, ani bizdä ölä olêr, ani 4 yılın içindä diişti dört müdür. Bu işlär çok acıladêrlar bütün kompaniyayı. Açan geler eni adam, o lääzım girsin, genä baksın. A biz hep bir telä te, nicä deerlär, kalêrız geeri dooru. Onun için bän düşünerim, ani bizdä var, bendä fikirimdä, nicä jurnalistta, nicä bän görerim da bilerim bu işi içindän. Siz işlediniz dä aramızda bir vakıt. Biz işledik, az-çok yukarı-aşaa işledik, birazçık girdik burasına, derinä. Biz yaptık programayı, ani programa büün öteyä dooru da gider. Золотой генофонд, bizim telekompaniyanın hepsi naşı vardı studiyada arhivnıy dokumentlar, biz Leonid Dobrovlan, sayın Dobrovlan açtık orasını da o büün dä gider bu programa. Bän isteerim sölemää saa ol kolegalara, ani ilerlederlär onu, çünkü o çok bir yakın bir programa herbir yaşayana Gagauziyada. Çünkü o 30 yıl geeri, 25 yıl geeri, 20 yıl geeri orada var ölä adamnar, ani kim geçindi, uje yok. Onun hısımnarı bakêrlar. Onnar arêêrlar studiya, onnar aalêêrlar, yalvarêrlar onnara vermää fleşki, portret yapmaa. Bu ölä bir duygulu bir programa. Biz onu açtık, bän isteerim sölemää şükür, no biz girdik derinä dä, biz gördük, ani burada var GRT-da, nicä bän söledim taa yukarı, ani var problemalar. Onnar lääzım birazcık yavaş-yavaş koymaa dooru yola. %70, Mihail Petroviç, dediniz, bakêrsınız hem siiredersiniz GRT-yı, ozaman var sevgili programalarınız da. Var. A sizin bakışınıza görä, ne kadar fayda onnar getirerlär avtonomiyanın yaşayannarına deyni? Bän isteerim sölemää sizä, ani hepsi programalar GRT-da, onnar hepsi faydalı. Sizin dä programa aynı, gün-gündän, sora açan giderlär kimä-tä evä, imek yapêrlar. Şindi yaptılar multfilm, çok gözäl bir, üüsek uurda yaptılar. Çıkêrlar sport, bakêrlar bizim güreşçileri. Dün biz karşıladık barabar studiyaylan, bizim GRT-län, Romanovı Aleksandra, ani Evropada oldu ilk adam, kaldırdı bizim bayraa, Moldova bayraa, gagauz bayraa, ölä üüsek uura Evropa tarafında. Bu gecä biz bileriz, ani Nikolay Grahmez oldu üçüncü Evropada, 1,5 ay geeri o genä Evropada oldu üçüncü başka sorevnovaniyalarda. Onun için bän görerim, ani burada 24 saat iş gider, ama lääzım taa kuvet koymaa. Kuvet koymaa, devletin kuvedi koymaa GRT kompaniya. Çünkü dünnä gider ileri. A biz hep eskicä savaşêrız onun ardına sürüklenmää. Onun için çok programalar, onnarı lääzım eniletmää biraz. Koymaa üüsek uura studiyalar, dekoraţiyalar, bizim kolegalar taa üüsek uurda olsunnar. İnsan çok beklesin o programalar. Biz lääzım zeedeletmää, studiyaya gelsin taa çok insan, başka adamnar. Bu taraftan, o taraftan, çok taraftan, kultur taraftan, inteligenţiya taraftan, politik taraftan, fukaaraları lääzım seslemää. Kimdä var zor problemalar, ani onnar yok nasıl danışsınnar bizim öndercilerä, başkana etişämeerlär, halk topluşa etişämeerlär, primarlara, bizim küü başılara, kasaba başılara, ani çıkamêêrlar. Biz, nicä GRT studiya, nicä dördüncü kuvet, ölä sayêrlar bizi, çoktan bütün dünnedä sayêrlar, ani телевидение — это четвёртая власть. Biz lääzım insanın problemalar koymaa üüsek uura, da açan biz problemalar koyêrız yukarı, öndercilär görerlär bunu. Kimär kerä utanêrlar, yapêrlar işi. Kimär kerä onnar görerlär, ani onnar yaptılar yannış, genä yapêrlar o işi. Onun için biz... Yardım etmää diiştirmää durumu taa ii tarafa. Dooru. Canlı yayında işleeriz. Var baalantımız studiyaya, Mihail Petroviç, giiyiniz kulaklıklarınızı. Zamanınız hayırlı olsun. Hayır olsun. Sesleeriz sizi. Adınızı söleyiniz hem dä soruşunuz. Bän nesä soraceydım Mihail Petroviçä. Михаил Петрович, как вы сейчас новый там директор будете, чтобы сделали такие передачи, которые вот показывают в 9 часов, не повторялось каждый раз одно и то же, чтоб были другие передачи. Как, например, по сёлам ходить, есть там люди, которые работали давно, есть пожилые. Вот это тоже хотела бы, чтобы, а то одно и то же показывают. А как вас зовут? И вы не представились. Я Фёдор Лунги. Да, да, зовут просто, чтоб было. Надежда. Надежда, ага. А отчество? Петровна. О, Петровна. Надежда Петровна. Я не директор, мы в наблюдательном совете. У нас здесь есть в компании ГРТ и директора. Конечно, мы вот записали с коллегой ваш вопрос, и я обязательно его подниму на планёрке. Что касается повторов, я считаю, моё мнение, что повторы должны быть, потому что я не знаю, как вы видите их, но повтор всего лишь один раз. Я, насколько знаю. Вот, допустим, один раз пошло, потом идёт повтор. Чтобы те жители, которые не увидели это, Надежда Петровна, чтоб они увидели. Но я с вами абсолютно согласен, что компания и ГРТ телевидение должно быть более интересное, чтобы оно слышало вас. Мы как раз с нашей коллегой на эту тему говорили, чтобы мы начали слышать с низов проблемы людей. А проблемы, к сожалению, у нас, вы знаете, они большие. Поэтому мы, как раз я вам хочу доложить, что будем этим заниматься. Мы поэтому сегодня пришли сюда для того, чтобы быть вашим голосом, голосом Гагаузии, чтобы наши коллеги, журналисты, потому что это общественная телекомпания, она сугубо сформирована на наши налоги жителей автономии. Она транслирует благодаря всем нам, жителям, вам, Гагаузии. Поэтому ваш голос должен быть важным. Скажите, Надежда Петровна, интересно узнать ваше мнение. Вы как оцениваете работу ГРТ, телевидения и радио? Я оцениваю хорошо. И люблю, и слушаю всегда гагаузский. Но хочу, что вот вечером показали ещё другие людей, такие вот интересные передачи, что дома идёте, берёте интервью. Вот такие передачи. А так хорошо, всё хорошо. Мне нет проблем на это. Спасибо, Надежда Петровна, за вопрос. Я и мои коллеги учтём ваши пожелания. Спасибо за оценку нашей работы, Надежда Петровна. İlerledelim lafımızı. Rus dilindän genä gagauzçaya döneriz. Mihail Petroviç, sölediniz kanon için, diişilmekleri giriştirdilär deputatlar. Diiştilär kriteriylar, angılarına görä ayırılacek GRT-nın başı. Siz bu kanonu ii bilersiniz. Söleyiniz, sizin bakışınıza, ona taa ne türlü diişilmekleri lääzım giriştirmää? Ani GRT-ya bu zorluklardan, bu problemalardan, angıları var artık, taa kolay olsun çıkmaa. Bän söledim bizim kollegalara. Şindi açıklayacam, birazcık, deyni çok uzaltmamaa bizim lafımızı. Bu naşı diiştirdilär 38-inci hem 39-uncu statyaları kanonda. O çok az. Biz lääzım bakmaa, üzdän 30% biz var nasıl kanona girmää da bakmaa. Deyni birazcık, bän ne deyim, yaşamaa gider ileri, biz kalêrız geeri dooru. Siz görersiniz, ani bizdä hem büük kanonu Уложение Гагаузии. Onu da şindi Halk Topluşu çeketti, yaptılar komissiya da çekettilär bakmaa. Neçin? Zerä biz, eski çok işlär, lääzım eniletmää orada. Burada aynı bölä, biz lääzım girmää orayı da bakmaa, üzdän 30%-i kaviletmää, deyni gagauz telekompaniya olsun taa ilin işlemää. Te şindi bizä var nasıl gelsin direktor, ani onda yok baalı ellär. Zerä vardı bölä, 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 başka türlü yakışmêêr. Biz yaptık ölä, ani biz yok nicä girelim bılırı da açık yapmaa işleri. Onun için biz taa girecez, biz konuşacez, yapacez открытые слушания. Biz yok nicä her zaman girmää orayı. Biz var nicä orayı girmää bir-iki kerä, kavileştirmää da gitmää ileri. Ya da diiştirmää fit, nicä Ekaterina Jekova, sayın deputat, sizin kollega, müdür, açtılar, var bütün kanon, onu lääzım olacek diiştirmää, ama biz bakacez, onu yapacez, bekim biraz taa sora. Saa olun. Var taa bir baalantımız. Zamanınız hayırlı olsun. Zaman hayırlı olsun. Sesleeriz sizi. Добрый день, Михаил Петрович. Добрый день. Можно вопрос вам? Да, вы представьтесь, пожалуйста. С Комрата Ольга. Ага, Ольга, слушаю вас. Михаил Петрович, вот депутат второго округа, социальную маршрутку. Да, Ольга Кильчик, слушаю вас, дорогая моя. А, Кильчик, да, помните такую? Я всех помню, да, по голосу узнаю. Михаил Петрович, neçin bölä nestä обращение var? Adam savaştı, yaptı nestä бесплатный социальный транспорт. Adamı ne için оштрафовать etmişlär? Bu, bän okudum, bän okudum bunu, bän okudum bunu soţial setlerdä. Bän ona açtım telefonu, o kaldırmadı, bän istedim ona sölemää, ani bän isteerim kendi yardımı hep ona verelim. Neçin zerä bu iş, naşı o yapêr, o islää iş, o yardımcı sizä deyni. Da polislär diil lääzım koysunnar köstek bu işlerä. Bän sayêrım, ani yok ölä çok deputat, ani var nasıl büün bölä, bän dä sanardım, nicä sanardı başkası, ani o taracek seçimneri, bän ona üzünä söledim Viktor Nikolaeviçä, da sora marşrutkalar kendisi kapacek da gitmeyeceklär. Ama te biz hepçimiz sizinnän svideteliz, göreriz, ani seçimnär bittilär, a deputatın marşrutlar hep işleerlär da yardımcı sizä olêrlar. Onun için bän isteerim sölemää, bän sevinerim bu işä. Bän görerim, ani çocuk açıktan yardım eder, geler гуманитарный помощь, o halizdän bän görerim, ani Viktor Nikolaeviç savaşêr deyni sizä yardımcı olmaa, nevoyaşlara, zor adamnara. Onun için bän sayêrım, ani bakannık komitet, başkan ya da deputatlar hep Halk Topluşundan lääzım koysunnar arka kendi kollegaya. Da bu polislar, osa kim savaşêr ştrafları koymaa, onnar lääzım, наоборот, onnar lääzım geçsinnär bu marşrutların ardına da olsunnar yardımcı, onnar bişey yapmasınnar. Bölä bän, bak, benim bakışım. Sesleerim sizin laflarınızı, siz beni bilersiniz çoktan. Çok bän sesleerim sizin lafı внимательно. Ani söleersiniz, ani простой народa lääzım yardım etmää. Bu vakıt görersiniz kendiniz, ne olêr по всей этой. Da biz 2000-liyä, bän, допустим, deyecäm, ani bän çıkmayım, bir er gitmeerim. No var insan gider gündä iki dä üç sıra город içinä. Bu не по своим нуждам, по всем, bän bir er çıkmêêrım. Но мне жалко этого человека, который старается за людей, за людей. Один единственный депутат. Вот мне 65 лет, я впервые встретила такого депутата, который безвозмездно всё делает. Da şindi yalvarêrım seni, Mihail Petroviç, nicä çoktankı dostumu. Saa ol, biz sennän referendum yaptık bir erdä. Bu deputata lääzım yardım etmää. Ani sän bunnarı Halk Topluşuna söleyäsin. Ani bu adama kalksın arka. Büün söleyecäm. Büün söleyecäm. Во благо народа. Любой, te gittim pazar günü hastayı dolaşmaa karı, gösterer, ходунки getirmiş nestä adam ona. O deer, bişey, bir dä kopeyka. Kimä krivat, karı söleer, iki hasta uşaam var, инвалиды первой группы. Getirdi iki функциональный кровать. Yardım edin, пожалуйста, o adama. Bän sizi işittim, saygılı Olga Kılçık. Bizim büük patriotka, isteerim sizä sölemää saa ol. Unutmêêrım sizin gözäl, tatlı lafları. Siz bir dooru bir karısınız, sizin aylä bir dooru. Saa olun, açtınız telefon da teklif ettiniz bizä dä, verdiniz bir dooru bir nasaat, bir просьба, bir поручение. İsteerim sizä sölemää saa olun, unutmadık bu kış vakıtları, açan barabar durardık, referendum yapardık. İsteerim sizä dua etmää saalık. A bän büün söleyecäm kimä lääzım, ani bizim deputata koysunnar arka. İslää? Bän pek yalvarêrım bunu. Saa ol, saa ol. И буду ждать вашей... Bän zvonit edecäm, bendä var telefon. Всё, до свидания. Var benim telefonum sendä, sendä var bendä. Я буду ждать. Спасибо. Помощь этому человеку, который делает для всего, для всего гагаузского народа, для всей Гагаузии. Спасибо, да. Он сегодня патриот Гагаузии. Спасибо. Да. Mihail Petroviç. Bölä dä var. Bölä dä var. Kampaniyanın para tarafından da zorlukları var. GRT-nın büceti az. Bu soruşu nasıl çözmää var, nasıl görgünüz var, besbelli. Var 6 million bücet, ama bu tehnika zorluklarını çözmää deyni lääzım taa zeedä para. Bunu da lääzım etmää. Biz şindi yaptık, açan bizdä oldu заседание наблюдательного совета birkaç gün geeri. Biz toplandık deyni, buhgalteriya GRT kompaniyanın lääzımdı koysun başka fiyatları, цифры предоставить другие. Çünkü правительство şindi Moldovanın koydu, ani zarplatalar minimum şindi lääzım olsun 3,5 bin ley. Diil 3200. Bizdä 6 million hiç etişmeer. Hiç. Orada 6 million 200. Ama siz bilersiniz, saygılı dostlar, bän konuştum Halk Topluşta da, bu fiyatları, bu büceti verdi Bakannık komitet, финансовый отдел, da onnar üüsek uura koymadılar. Bücet çok küçük. Biz söledik, ani оборудование da eski, uurı da lääzım. Şindi bizim bücet GRT kompaniyanın nicä bütün Gagauziyanın, bän genä ona dönecäm. Çünkü bizdä pakım, rusça söleyecäm, на проедание. Biz фактически только на заработные платы и вот на развитие средств не остаётся, да. Да. Вот bu çok büük problema var. Bütün Gagauziyada bölä, te nicä GRT kompaniyada. Onun için biz lääzım çok diil pak düşünmää, ama lääzım yapmaa bölä, deyni insannar kalmasınnar zarplatasız. Mihail Petroviç, siz tutêrsınız aklınızda, açan taa siz dä burada işlädiniz aramızda, o zaman GRT-nın vardı hakı reklamadan para almaa, reklamanın yardımından kazanmaa da biraz arttırmaa para başka işlerä, tehnika için, taa başka problemaları çözmää deyni. Şindi bu hakımız yok. Yok. Bu hakı geeri çevirmää var mı nasıl? Bän bilerim, ani bizim kolegalar söledilär bizä, ani 2019-da onnar yazdılar parlamentä, parlament onnarı işitmedi. Bän bilmeerim, biz bakacez, nicä Halk Topluşundan, bekim var nasıl Gagauziyada bizdä, ama görersiniz, bizdä Kişinövda, Kişinöv aldı hepsini bizdän Gagauziyadan. Da biz şindi herbir işi biz lääzım Kişinöva sormaa. A var nicä bunu, a var nicä onu. Onun için bunu biz taa bakacez. Nicä var nicä olacek bakmaa, zerä bu iştä siz dooru söleersiniz. Vardı 1 milion, biz kazanardık 1 milion reklamalardan. Da GRT vardı nasıl, bücet var bu kadar, biz kazanêrız bu kadar da biz ilerledärdik biraz. Büünkü gün hepsi reklama gider özel mass-medialara. Bileriz, da. Biz dä cümlä kompaniyası bu taraftan para kazanabilämeeriz. Bu çok büük problema oldu. Onun için biz bakacez nicä çözmää bu işi. Şindi bän yok nasıl sizä söleyim, biz girecez derinä bu işlän, da biz bakacez. No, zor vakıtlar. Nicä kompaniyada, nicä bütün Gagauziyada, dostlar, bunu biläsiniz. Onun için bakacez bir erdä, nicä çıkmaa buradan. Dooru söleersiniz, zor vakıtlar. O üzerä dä biz hepsimiz kolegalarımızlan birliktä iş erlerimizi düşüneriz, onu korumaa savaşêrız. O üzdän sıradakı soruşum, Mihail Petroviç, var mı neetinizdä azaltmaa GRT-nın çalışannarının sayısını? Bu çok... Bu soruş bizi pek dalgalandırêr hem korkudêr, söleyim doorusunu, çünkü türlü lafları işideriz. Burada 100% sizdän sorêrım, hem dä cuvabı işitmää elbetki isteeriz. Elbetki, bu çok bir zor bir vopros. Biz lääzım bakmaa, kim neylän uuraşêr burada. Herbir adam, ani var burada, ani işleer, çalışêr. Onca bir aylä, siz oldunuz çok yıl, nicä bir ayleysiniz burada. Da o lääzım duygulasın sizi, ani o, bölä laflar gezer, bakınız biri. Halk Topluşu şindi geldi, te şindi Halk Topluşu geldi. Eni Halk Topluşu. Onnarın bücettä kestilär 1 milion ley. Büceti deyni göstermää Bakannık komitedä, ani onnar da esilsinnär. Bak, bän şindi annadacam. На содержание аппарата имеете в виду, да? Da, da, da. Onnar söledilär, ani biz lääzım yaşamaa по средствам. То есть, скажу по-русски, скажу, чтобы все нас поняли, и чтоб я не лукавил, чтоб я вам говорил абсолютно искренне. Значит, пришло такое время, что надо жить по средствам. Ну, мы не можем, у нас сегодня 8 миллионов 600 нам нужно для содержания целый год, чтоб не было дефицита, а у нас выделили 6 миллионов 200, да? Будет выделено вот в первом чтении, сейчас во втором примут. Исполком принял эту цифру, 6 миллионов 200, управление финансов. Сегодня мы понимаем, как вы сказали чуть выше на гагаузском языке, что и рекламы мы не имеем права брать, как мы брали до этого, что у нас получалось 800 тысяч, миллион. Ну, то есть была возможность и технику какую-то приобрести, и к зарплатам, и так далее. То есть был этот момент. Сегодня, чтобы вам сказать честно, вообще я не хочу, искренне говорю, чтобы ни один человек пострадал, чтобы все остались и все чтобы работали. Но есть одно но. Вот мы живой организм, это команда, это коллектив. И я думаю, что сейчас все нас будут слышать, потому что этот вопрос касается всей команды, всего коллектива. Вы понимаете, каждый из вас на каждом участке должны делать такую работу, чтобы мы не думали об урезании людей отсюда, а чтобы мы, наоборот, думали, как мы сделали такой продукт, и у нас появилось больше денег, чтобы мы не то, что чтобы кого-то урезали, а чтобы мы содержали вас достойно, то есть увеличивали ещё на 500 лей, на 1000 лей зарплату, то есть если это есть возможность, то есть. Ну и требования к работе будут, соответственно, вот другие, я, да? Вот к этому хочу сказать, что мы, конечно, должны посмотреть, каждый человек здесь, чем он занимается. То есть вы, коллега моя, мы видим вас, чем вы занимаетесь, ваш рабочий день. И все 57 с половиной человек, которые здесь есть, как мне сказало руководство в первый же день, когда я пришёл, я спросил, сколько штат на двух этих, это на радио и на телевидении. Мне сказали, 57 с половиной человек. Вот мы должны понимать, уважаемые друзья, уважаемые коллеги, что делают эти 57 с половиной человек 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. То есть все дни, сколько мы на работе, что мы делаем и какой коэффициент полезности мы даём этой компании, чтоб мы как минимум вот эти деньги, которые заложены, 6 миллионов 200, это тоже не маленькие деньги, но они только на содержание, так получается. И вот мы должны их обосновать, и мы должны подтвердить эти деньги в первую очередь. И второе, естественно, если мы хотим расти, я вам сказал уже выше, что нужно делать. Поэтому ответ один конкретно, я не лукавлю и не отхожу, вы его не услышали, я вам говорю, что мы будем смотреть, мы не собираемся никого сегодня увольнять. Компания с этими увольнениями потеряла 1,5 миллиона лей. Мы увидели, как неправильное увольнение привело к тому, что компания пострадала ещё от этого. Понесла серьёзные убытки. И неясно ещё, и неясно, кто в регрессном порядке ещё будет отвечать за это всё, потому что все мы бьём себя в грудь, что мы любим ГРТ, а в итоге компания пострадала, а это пострадал каждый из вас. Да, действительно коснулось каждого сотрудника ГРТ. Вопрос поступил на почту. Михаил Петрович, скажите, пожалуйста, что будет, если башкан не примет поправки в закон о телерадио? И как вы считаете, помимо исполнительного директора, нужно ли провести конкурс и на должности заместителей структур и редакторов? Да, конечно. Я не знаю, промульгирует башкан или не промульгирует, это знает только башкан. Я думаю, что они, в принципе, вышли с инициативой, ихняя группа вышла с инициативой, чтобы поменять, ну, то есть близкие люди к башкану вышли, чтобы поменять вот эти вот два закона. И поэтому я думаю, что она промульгирует именно вот эти вот поправки. Что касается заместителей и директоров, конечно, мне даже слово «исполнительный директор» не нравится. То есть должно быть генеральный директор, оно более правильно звучит, генеральный директор телекомпании радио-телевизионной. То есть это как было раньше. Вот в ОРТ есть генеральный директор, в Уно1 есть генеральный директор. У нас как-то даже мы принижаем, непонятно мы где исполнительный директор. То есть следующее, однозначно редактора, то есть заместители, это всё, я считаю, что это всё должно структурно подчиняться сверху вниз, потому что у нас тут получается, что начальник есть, а у каждого ещё свои начальники. Каждый занимается, у меня своя, это самое, подразделение, я занимаюсь этим, я занимаюсь третьим. Поэтому, на мой взгляд, что здесь есть пробелы, их надо решать. То есть для вас на первом уровне это коэффициент полезного действия каждого из сотрудников? 100%, 100%. Gagauz dilini kullanmaa, yapmaa ölä, ani gagauz dili ilerlesin, annatmaa gagauzların istoriyasını hem andırmaa insannarı, angıları büünkü gündä çok yaptılar gagauz avtonomiyası olsun deyni. Bu bizim baş davamız. Biz kolegalarımızlan bunu ii annêêrız. Bilerim, ani siz dä gagauz erin büük patriotu, gagauz dilindä lafetmää sakınmêêrsınız. Söläyiniz, bu programaları, bu insannar için programaları işittikçä, gördükçä GRT-dä, ne soy duygular canınızda peydalanêr? Oo. Bän sizä dooru söleyim, bän Feysbukta, Yutubta herzaman bakêrım GRT kompaniya, bakêrım o için, ani var sizin radio seslerim, var gagauzça programalar. Da bän çok gerginnenerim, bölä ruhum büüyer, nicä deerlär, bizdä var bir laf, çok onu şindi saymêêrlar nicä, ama o hales, bän hodullanêrım. Ani bölä bizim ana dilimiz öter bizim uje, bizim telekompaniyada. Hepsimizin. Da bän yapêrım repostı, bän göstererim, göndererim Türk dünneyä, grupalara bizim programaları, bizim kolegaların. Oradan geler bana cuvap, ani, o, çok saa ol, türk kardaşlar, gökoguzlar, ani sizdä var bölä gözäl temalar. Bän sayêrım, ani ana dilimizi, nicä Stepan bey, bizim ilk cumhurbaşkan, bizim prezident, bizim bobamız Stepan bey Topal, Mihail Kindigilän, Leonid Dobrov, Maruneviç, hepsi dostlar Çadırdan, Vulkaneştan, herbir kasabadan hem küüdän, ani yaptılar bizä Gagauziya, biz herzaman lääzım anmaa bu işi, kaldırmaa üüsek uura onnarın duyguları, onnarın fikirini. Ama fikirdä vardı, tavşamcı bey, nicä söleer sayın profesor, lääzım taa çok lafetmää ana dildä. Da biz, GRT kompaniya, biz diil lääzım utanmaa. Bän bilerim, ani orada var 30, 30, 30 сетка вещания biz lääzım. Ama biz lääzım sokmaa orayı, bizdä olsun 60, 40 ta brakmaa onnara, ne çizerim, 60% gagauz dilindä isteersiniz sölemää, ölä mi? Bän ölä isteerim sölemää. Zerä, nicä deerlär rusça, рыба гниёт с головы. Bizdä açan başkan, açan bizim başkan Bakannık komitetinin, başkan Halk Topluşun, biz şindi göreriz, ani Halk Topluşta çeketti ötmää gagauz dili. Şindi edi sozıv geldi, sayın spiker Konstantinov, sora Mihail Jelezoglu, sayın Zahariya rektor, İvançuk Nikolay İvanıç, hem bän görerim, başka deputatlar çekederlär yavaş-yavaş gagauzça konuşmaa da lafetmää. Makar ön sözlerini, вступление gagauz dilindä yapılêr. Bizdä spiker götürer Halk Topluşu, biz göreriz, пока kanonnara girmeerlär gagauz dildä. Onun için Bakannık komiteti aynı lääzım, başkan. Bizdä telestudiya, telekompaniya. Biz lääzım üüretmää insanı, ani buradan lääzım çeketsin ana dilimiz. Yaslalar, sadiklar, şkolalar, gelsinnär biri hepsi uçitellär, hepsi kim uuraşêr bu gagauz diliylän, biz onnara lääzım vermää bölä bir nasaat, bölä bir kuvet, ani burada sizin hep eviniz. Gelin biri, söleyin gagauzça, ne var sizin duygular, ne var problemalar, söleyin, buradan sizi bütün halk işidecek. Ya da bilgilerinnän paylaşsınnar. Amin. Burada öndercilär sizi göreceklär. Paylaşın, ne var sizdä, ne çizerim. Biz hepsimiz insannar. Burada, nicä bizim babu sölärdi, yaşamak öncä bir son. Bu büün biz küçüküz, yarın biz uje büüküz, öbür günä biz uje gideriz başka dünneyä. Bölä yaşamak burada kısa. Onun için bizim dä halkımızı kim kurtardı, biz herzaman lääzım anmaa onu. Ana dilimiz yok, halk yok. Ana dilimiz, nicä türk büük boba Atatürk sölärdi, ana dili yok, halk yok. Ana dili yok, başka askerlär sizi bakêrlar. Sölediniz, Mihail Petroviç, sıraladınız onnarı, kim büük kuvet koydu Gagauz Respublikası hem sora da avtonomiyası kurulsun deyni dä. Taa bir sıra annadım, nedän sizin için o kadar önemli o arhiv programaları, hem o, ani bu programalar durmasınnar sergennerdä, hem her sıra gösterilsinnär efirimizdä. Bunun için saa olun, bu duygular için. Gagauz dili ilerlesin deyni halizdän büük kuvet koyêrız, kolegalarımızlan işimizi götüreriz, ama taa neleri var nasıl yapmaa? Deyelim, sizin efirlerimizi seslediktän sora, baktıktan sora, sizin gagauzçanız taa ii oldu mu? Bizdän bir örnek aldınız mı? Bizdän bir şey, eni lafları üürendiniz mi? Bän üürenerim herzaman. Bän bişey işiderim sizdän, ani bän çoktan işitmedim ya da işittim babulardan, dädulardan, ya da bän işitmedim bu lafı, arêêrım mamuyu ya da arêêrım Leonid Dobrovu, arêêrım bizim eski tercümannarı, ani bän sorêrım, bu, işittim kollegalardan bu, onnar bana açıklêêrlar, söleerlär, bän yazêrım. Bän utanmêêrım bu iştän. Bän çekettim lafetmää, söleyecäm, studiyada bilsin. Derinä gagauzça bän çekettim lafetmää 2012-nci yılda. Açan Leonid, yok, bän lafedärdim babularlan, dädularlan, ama evdä biz lafedärdik rusça. Nicä taa ileri. Soyuzun birliiydi, biz, bencä deerlär, дети Советского Союза, biz taa çok lafedärdik rusça. Açan Gagauziya oldu, bän hep şopardım, küçüktüm, benim daykam Miti baba Rayka, bän hepsini, kim yaptı Gagauziyayı, bilerim. Onnarın dolayında gezdim, ama bän gagauzça lafetmärdim. Da açan girdim, çekettim girmää Leonid Dobrova, bizim sayın başkan han, bizim Komradın, nicä deerlär, ilk başkan Komrata, o Tavşamcıylan yaptılar законопроekt, Gagauz Eri avtonomiyanın, açan respublikadan geçti. O düşündü, ani bizdä olsun başkan, o zerim Komratta yoktu ne mэр, ne kasaba başı o vakıtlar, председатель городского совета и так далее. Da bän açan onnara gelärdim diskutsion klublara. Orada vardı hepsi anılmış adamnar. Da onnar lafedärdilär gagauzça, açacam sizä ölä bir küçük sekret по-русски. Da bän gelärdim, da bän lafedärdim onnarlan patriotik işlär için, o patriotizmi, ama rusça lafedärdim. Da kazalamadılar mı? Da şindi, açan Jora Georgiy Georgiyeviç Konstantinov o karıylandı, Leonid Födoroviç Marya Nikolaevnaylan, nu, biz ölä grupalarlan. Da ona bana deerlär: "Слушай, çocuk, sendä evdä kaç uşak?" A ona bana düünä gelerlär, ona benim uşakları bilerlär, küçükleri. Bän utandım, kırmızılandım. Deerim, iki uşak. İ onnar gagauzça bilerlär, sän onnarlan lafedersin gagauzça. Sän görmeersin, sän birkaç kerä gelersin bizä diskutsion kluba, sän bir rusça lafedersin. Biz rus dilini severiz, ama burada gagauz patriotlar toplanêrlar. Ya da gagauzça lafederlär, ya da burada sän yok ne arayasın. Bölä bana söledilär o zaman. Kesin kes. Yok, bän söleerim, Dobrovu soracınız, o sizä verecek cuvap bu işin. Da bän yavaş-yavaş çekettim ana dilimi taa çok kabletmää, hem taa çok lafetmää ana dildä. Sora 2014-tä, iki yıldan sora Alöna Tırzi beni çaarêr programa gagauz dildä. Leonid Dobrovlan. Da benim gülmäk flaşkaydı, bän açan çıktım. Çünkü bölä açan sän kuhnyada, maaza içindä lafedersin, o bir laf, ama açan sän çıkêrsın studiyaya, biz çok laf söleeriz, rus lafları, çok bilmeersin nicä sölemää, bilersin, ama unudêrsın, açan efir gider. Ama genä dä sakınmaa yok neçin, gagauz dilindä lafetmää lääzım. Var bir kiyadımız, onu okuyacam, sora da bir baalantımız bekleer, kablederiz. Burada diil soruş, Mihail Petroviç, sadecä bakışını açıklêêr sesleyicimiz. Sesleerim herzaman Gagauz radiosunu, televizionunu taa siirek bakêrım, ama şükür etmää isteerim uzmannarı faydalı iş için, ani haberleersiniz, ne olêr, hem ani gagauz dili dä öter. Bölä bir bakış, kablederiz baalantımızı studiyaya. Zamanınız hayırlı olsun. Zaman hayır olsun. Sesleeriz sizi. Bän Çadırdan Stepan adım. Stepan İvanıç, sesleerim seni. Selam aleyküm, Mişa. Aleyküm selam. Bak, ilk öncä isteerim sölemää bir kritika yapmaa. Televizionda bakêrım sizi, da sesin kaybeley, geler, kaybeley, geler. Bu söleyeni kalite yok. GRT-nin. Şindi ötää dooru. Bän kaç kerä GRT-yä bizim telefon açtım. Ani onnar gagauz dilini ilk öncä yapsınnar, konuşsunnar. İlk öncä gagauz türkülerini çalsınnar, bizim kulturu üüsek uura kaldırsınnar. Ama onnar ignorirovat eder benim laflarımı. Bak onnarı, sän nicä orada şindi, nablüdatelnıy sovet. Onnarı koyun biraz yola. Neçin deyni bu kadar yılda onnar bizim gagauz kulturasını kaldırmadılar, angı uura lääzım kaldırsınnar. Bän telefon açêrım, söleyim, ani gagauz türküleri lääzım çalsınnar. 100 türkü gagauzça, bir rusça, bir başka. A onnar çalêr 100 türkü, bilmeerim angı dildä. Hem o türkülär bir şeyä gelmeer, var angısı ölä ötää bir. Nu, bana söledilär, sizin bakışını kimär kerä, var neştä türkülär, ani разденься, оденься. Bän annêêrım, siz nicä bir aksakalsınız, yani siz şindi götürersiniz bu sizin kritikayı. Вот ya, bunnarı hepsi için lääzım dooruklamaa, yola koymaa. Onnar koleyädän çıktılar bu GRT. Para çok isteerlär. Ama kalitesi onnarın yok. O para, ani var, onnara etecek. Onnarın işinä görä. Onnar bizim kulturu ilk öncä koysunnar. Hadi çıkêr annatmaa, yarısı laflar türkçä, onnar hiç annaşılmêêr, bizim millet onnarı annamêêr. Kendileri beki üürendilär satta-patta. A milletä lääzım ilk annamaa o laflar neyä geler. Haberleri söleerlär, millet yarısını annêêr, yarısını annamêêr. Bunnarı lääzım onnar esaba alsınnar. Stepan İvanoviç, da görsünnär. Saa ol sana, ani sän açtın telefonu bizä. Taa bir söleyim dä bitireyim. Tamam. Bizim istoriya, gagauzların istoriyasına var bir kiyat, Stamat yazdı, sän onu bilersin, sana gösterdim. Da. Onu okusunnar. Radioda da, televizionda da millet görsün bizim tarihi. Diil annadêrlar, çıkêrlar, yapêrlar, annadêrlar haberleri. Bilmeerim, neredän amerikalıları, gollandalıları, bilmeerim kimi, inglişlerin adamnarını. Bu nezaman duumuş, öbürü nezaman duumuş. Bizim adamnarı lääzım annatmaa. Bizim başkanı, bizim var saygılı adamnar, onnarı lääzım bilsin bizim millet. Bizim yazıcıları, muzıkantları. İlk öncä bunnar lääzım olsun. Kritika kablediler. Kablediler. Da. Ha, bakalım, nasıl yapacının sonu. Stepan İvanoviç, isteerim sizä saa ol sölemää. Açıklamaa hepsinä dä, kim bilmeer, bizä şindi danıştı, ne isteerim, bizä şindi açtı telefon bir patriot Çadırdan, kim yapardı Gagauziya 90-ıncı yıllarda, kim koydu kendi ruhunu, bütün viaţiyayı koydu gagauz vatana. Onun için kritikayı kablederiz, saygılı Stepan İvanoviç, sän bizi şindi işidersin. Ama Stepan İvanoviçin demesi gibi pek mi çok para isteeriz? Bakınız buraya. Pek sert takazaları. Bakınız buraya, bakınız buraya. Bölä adamnar, nicä Stepan İvanoviç, bölä dä bizdä var adamnar, onnarın var fikirlär, da biz onnarı lääzım kabletmää. Biz yok nasıl sölemää, ani Stepan İvanoviç naşta aldı bulutlardan, osa taa naşta. Biz lääzım almaa bu kritikayı, geçirmää iliktän, da bakmaa, sora halizdän lääzım bizim adamnarı, bizim millettän sölemää, vardı geniy, nestä, Dmitriy Savastin, vardı bu, vardı o. Bütün gün var nasıl annatmaa, taa Ţanka Kılçıkadan, bizim bir anılmış gagauzadan, ani 200 yıl geeri tarattıydı bir, nestä, bir kasaba başına da yaptıydı kolledž женский, o vakıtlar, osa bir klisä yaptıydı. То есть, bän annadım, naşey isteer bizim patriot. Stepan İvanoviç, biz bakacez, isteerim sizä laf vermää, ani biz hepsi bu işleri bakacez. Сетка вещания, savaşacez deyni diişsin. Kritikayı kablettik. İsteer sölemää, ani çok var islää dä işlär. Var yannış da işlär. Adam hepsi, açan gider, bän dä, siz dä, kolegalar da bizim, onnar yok nicä gitsinnär hep bir uz. Ona kösteklenerlär. Onun için saa ol sizä, ani aradınız bizi, da biz şindi bakacez bu köstekleri yavaş-yavaş paklamaa, da biz gitmää uz barabar. Bölä bän var nasıl söleyim. Mihail Petroviç, taa birkaç minutumuz var. İsteerim, GRT-yi artık bırakalım bir tarafta. Geçelim sizin cümne izmetinizä, çünkü bu uurda da pek aktivsiniz. Problemaları, angıları büünkü gün var devletimizdä, Gagauz Erindä görersiniz, onnarı analiz yapêrsınız, hem insanı toplayıp meydanda geçendä birkaç sıra toplandınız. Bu problemalar için üüsek seslän lafetmää savaşêrsınız hem yapêrsınız bunu sakınmayarak. Var mı çıkış? İşiderlär mi kuvetlär insanın sesini, insanın kahırını, o soruşları, angılarından insannar korkêr? Hepsi işlär, hepsi işlär, ne kadar vardı Gagauziyada, 88-dän, 89-dan, 2022-nci yıl, hepsi işlär olêr meydanda. Te insanı açan işitmeerlär, insanı açan seslämeerlär, insan açan bıçak etişer kemiyädän, insan çıkêr meydana, insan kapêr sokakları, insan kapêr büük yolları, deyni insanı işitsin bizim devlet işçilär, kimi biz koyêrız işä, bizim öndericileri. Onun için meydan o çok bir anılmış bir iş, ani bizdä Gagauziyada tradiţion var. Bu yapılêr Çadırda da, Vulkaneştä dä, ama biz üürendik, ani Komrat revolüţion meydanda bu hepsi büük işlär olêr. Onun için bitki meydannar biz, ani kaldırdıydık. Bu fiyatlar, ani kalktılar, gazın paası, da, gazın paası, petrol. Sora bizdä vardı iki büük kanon, ani panercilerdä zakon patentlär için hem свидетельство, налоговое свидетельство. Bän isteerim sölemää, ne biz, bizim kuvet biz yapabildik. Patentlär uje deputatlar yaptılar kanonnarı. Bu iki kanonu, patent için hem свидетельство, налоговое свидетельство. Başkan onnarı te şindi bän büün annadım, ani imzaladı uje, промульгировал. То есть bu insan uje gidecek, nicä deerlär, işi onnarın, ama o çok insan. Zerä paner, onca bizim сердце, как рынок — это сердце города, рынок — это сердце Гагаузии, малый и средний бизнес. То есть мы, развитие экономики, да, развитие, но sora gaz için. Biz söledik, bizi işitmedilär. Çok kötü, ani bizim Cumhurbaşkan Moldovanın, saygılı Maya Sandu, o görmeer, o gider pakım Evropa tarafına, da o istämeer buluşmaa rus devletlän, kimdä büün gaz, природный газ. Biz SNG-da bulunêrız, ama biz taa paalı ödeeriz gaz için, nicä ödeer Serbiya hem Vengriya, Evropa tarafından devletlär. Onun için biz kaldırdık bu işleri, ama devlet bizi işitmeer. Prosto, ani vardı bizim eski cumhurbaşkanı sayın Dodon, o oluydı fikirli, hem o taa uzak görüydi. O açan cumhurbaşkanı da yazıcıydı, nicä insannar, kim fikirli, yazêrlar 15 yılına, 20 yılına kontrakt yapêrlar. Deyni biz şindi te bu zorlar, ani var, bu pakıcım, ani bizim öndercilär bakêrlar hep bir adım bakmêêrlar ileri, ama bakêrlar burnun yanına, te kendi yanına, naşı olêr büünkü gün için. Onun için kötü, zor vakıtlar geldiler. Ama bän düşünerim, ani saygılı gagauzlar, danışêrım sizä, sölärdim, hep bir dä söleyecäm. Sadecä birliktä, sadecä barabar biz halkız. Açan çaarêrlar meydana, brakın kendi işleri, nicä 90-ıncı yıllarda, çıkın meydana, diil lääzım çıkmaa mikrofona, çıkın meydana, görsün öndercilär, ani bu halkı debreştirer. Var problemalar, biz çıktık, biz diil lääzım çıkmaa, 100 kişi, 50 kişi, 1000 kişi, 10.000 kişi. Biz açan çıkacez, ozaman duyacek, bütün dünnä görecek, ani bizdä var problemalar. Da kim çözdü bu problema, kim yaptı bu problemalar, onnar da çözeceklär. Evropa versin para, 20-30 milion dolar, evro, da vermesinnär bizä birär kaşık yardım. Ama koysunnar, raz siz yaptınız bölä problemalar, ani bizdä bölä şindi kontraktlar. Verin o kadar para, ani insan duymasın bu problemalar. Aynı bu toplivoylan da hep. Vardı nicä şindi nicä gider sezon bizdä çiftçilik, biz аграрная страна, Гагаузия аграрный сектор тоже. Bizä vardı nasıl çıkarsınnar bu aktsizleri toplivodan. Büün devlet alêr herbir kilodan, solärkadan ya da benzindän 10 ley. Te büün bizdä 27 ley eder, 10 ley alêr devlet. 17 ley bölä. Vardı nicä şindi, пока biz ekecez, пока biz bakacez, kırkacez, kesecez fidannarı. Vardı nasıl versinnär bizä da yardım etsinnär. Kim uuraşêr bu işlän? Devlet yapmêêr. Onun için biz lääzım çıkmaa, ama çok iş dä biz yapêrız, açan çıkêrız meydana. Saa olun, vakıdımız bitti, Mihail Petroviç, ama bölä bir fikirlän isteerim başarayım programamızı. Sizin laflarınızdan yaptım bir çıkış, ani kuvet birliktä, halkın birliindä. Herkezinizä deerim saa olun, ani bizimnän birliktä bulundunuz bu vakıt. Mihail Petroviç, sizä saa olun. Taa bir sıra isteerim sölemää, ani studiyamızda büün bulundu Gagauziya radio televizionu cümnä kompaniyasının gözledici nasaatın başı hem aktiv cümnä izmetçisi, patriot Mihail Vlah. Kalın saalıcaklan.